E, Bekir ağa Mamut bizle canlı bağda. Keliñiz selâmlayıq. Bekir ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Bekir ağa, demek, keliñiz böyle haberlerden başlayıq. Biz bugün yayınlarımız devamında laf etken edik bu Nefes, demek, teşebbüsi aqqında, Nefes teşkilâtınıñ imlâ teşebbüsi aqqında. Elbette ki, sizden de bu etrafta bir qaç fikirler eşitmege ister edik. Asıl da bu imlâ yarışı aqqında siz de eşitkendirsiñiz. Ne tüşünesiñiz, ne qadar bu kibi imlâlarnı keçirmek müim ve bu sizce nasıl bir emiyetni taşımaqta? Alo. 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 Alo, eşitesiz Edem ağa? Üzüldi çatı. E. Alo, Bekir ağa, eşitesiz? E, imlâ aqqında aytayım, e? E, e, imlâ aqqında sorağan edim, buyurıñız. E, mına, şimdi eşitem. Yahşı. E, belli olğanı kibi, 21 fevralde, yani mına endi 20 yılğa yaqın ğaliba qayd etilgen Halqara ana tili künü çerçivesinde, adaşmasam, endi mına dördünci kere bu siz şimdi tilge alğan bizim mında faaliyet körsetken çoq güzel böyle bir gençlerniñ Nefes adlı teşkilâtı diktant, yani imlâ, imlâ ötkere. Bu, birden aytayım, şu künü, ebet, 21 fevralde aqşam saat yedide bu Qırım vaqtınen, Kiyev vaqtınen, demek, saat on sekizde aqşam ötkerilecek. Bu sefer, men añlağanıma köre, biz bu ilânnı qısqa etip berdik. Mına şun on altıncı fevralde daa Qırım gazetinde o tafsilâtlı yazılacaq. Onı kim oquycaq, nasıl oqulacaq, nege bağışlana, belli olğanı kibi, bunı onıñ teşkilâtçıları apishanede oturğan ve sentâbrniñ başında yaqalanğan ve aqılğa sığmaycaq qabaatlanuvlarğa oğratılğan bizim çoq faal gençlerimiz, şu cümleden bir Milliy Meclisniñ birinci muavini Nariman Celâl, Asan ve Aziz Ahtemovlerge bağışlana ve men bellesem, bunıñnen beraber olar cümle şu apishanelerde oturğan bizim yigitlerimizge, Qırım yigitlerine, qaysıları endi mına qaç bir yedi yıl, bazıları bar endi yedi yıl apishanege tüşken ve biz olarnı elbette siyasiy mabüsler sayamız. Ana şu siyasiy mabüslerimizge bağışlanğan, bağışlana bu, bu, bu yılı, bu, bu sefer. Adet üzre, ebet, oña bütün dünyada Menim añlağanıma köre, çoq ciddiy internetnen problemler mevcut. Ya biz taraftan, ya da, demek, Qırım tarafından çoq ciddiy internetnen problemalar meydanğa keldi. Edem ağa, Bekir ağa, şimdi eşitesizmi meni? Alo? Bekir ağa? Eşitem, eşitem. E, e, e. Bağıñız üzüldi de, ğaliba, biraz problemler mevcut. E, buyurıñız, devam ete bilesiz, Bekir ağa. Men imlâ aqqında şimdi tarifleyim, o kimge bağışlanacaq, ne vaqıt olacağın ve er kesniñ, elbette, kim ana tilini qayğıra, bu sadece özüni sınamaq, böyle bir formal maqsatlar qoyulama, böyle bir aqiqiy maqsatları onı çoq keniş, Bu tek bizim ana tilimizniñ populâr etmek etmeknen beraberlikte o yaşamasını, o ilerilemesini, o onıñ qullanuv dairesiniñ keñeştirilüvinen bağlı areketler. Ne yazıq ki, internetnen problemalar mevcut. Men bizim muarrirlerimizden. Demek, rejissörlarımızdan rica etem, daa bir kere bağlanmağa ya da söndürmege, soñra telefon açmağa, ğaliba qayttı Bekir ağa bizge, amma kene de üzülecek kibi körüne, keliñiz daa bir kere tırışayıq. Bekir ağa, şimdi eşitesiz? Alo. Men sizni yahşı eşitem, er vaqıt em körem, ebet. Men de sizni yahşı eşitem, amma bağlantı kete, ne yazıq ki, böyle üzüle ve soñra yüzüñiz de ğayıp ola. Sizni körmege çoq ister edik, elbette ki. Demek, imlâ meselesini ve imlâ, demek, bu teşebbüsni devam eter eken de, mına, çoqsuları der ki, işte, biz hata yapmağa utanamız ve qoşulmağa istemeymiz, mektepke, mektepte qırımtatar tilini oqumadıq, laf etsek de, Demek, qaidelerni bilmeymiz, laf etsek de, tilde olsa da, o sebepten mına qoşulmağa istemegen olan, istemegenler de ola bile. Mına siz olarğa ne aytır ediñiz? Asıl da esas maqsat neden ibaret? Birisini teşkermekmi, til seviyesini ögrenmekmi ya da diger maqsatlar mevcut? Baqıñız, öyle mantıqnen yürüycek olsaq, men hata yapma saqınam, men, meni belkim birev küler, deycek olsaq, men bilesem, bizim tilimiz inkişaf olunmaz. Ve laf etkende de, Kimdir dey, ana, men serbest laf etip olamam, degende, men bellesem, çoq tilni bilgen insanlar ve öyle insanlarnen qonuşqan vaqtında aytalar, qıynalsañ, başqa sözlerin qoşa ber, rus tili, ukrain tiliniñ sözlerini, isteseñ, ingliz tiliniñ, üzbek tiliniñ sözlerini qoşa ber, tek laf etmege tırış. Böyle yavaş-yavaş mına böyle areketler tilni bilüvine ketirile, ketire. Ve imlâ yazğanda da, ebet, kimdir belli, o, men anda million hata yaparım. Yoq, öyle tüşünmesin. Ne qadar yapsa yapsın, amma mında areketniñ özü çoq büyük emiyetke malik. Onıñ içün, birinci kere eger de 20 hata yapsa, inşallah, kelecek sene on dane yapar. Ve öyle etip, episi bir bu adımlar tilni yahşı bilmesine ketire bilecegine şübe yoqtır. Böyle yapmaq kerek. Ve eñ büyügi, bu, ana tilini ögrenmege iradeni körsete. İnsanda, bizim vatandaşlarımızda böyle ıntıluvlar olmasa, ebette, til, til vira uzaqlaşacaq. Ve kimdir gazetlerini oqumasa, kitaplarını, şiir kitaplarınen taze çıqqan ana tilimizdeki yañı kitaplarını oqumasa, imlâlarda iştirak etmese, balalarğa bir nasiat etmese, mına bunı biliñiz, onı oquñız demese, özü de olarnıñ artından ögrenmeye tırışmasa ve hatalar yapam dep çekinse ve tek bir de nasıldır bir işte, mına er kes bilgen, böyle tırnaq içine alam, e, tilde laf etse, amma o yat tilini olğanını da añlap, episi bir onda laf etse, bu, mına bu masqaralıq. Hata yapmaq masqaralıq degil, bu aksine, insan ne qadar hata yapsa da, amma bu imlâğa qoşulsa, bu onı o qadar vatanperver körsetecek ve o qadar kerçekten de bizim medeniyetimizniñ, tilimizniñ canlandırmağa areketler, yapılğan areketlerge qoşulacağını bildirecek. Bu şübesizdir. Yani bu böyle daa çoq teşkerüv ile bağlı olğan bir şey degil, daa çoq böyle isseni qoşmaq, tamlay-tamlay köl ola dep ayt, göl ola dep aytalar da, yani böyle isse qoşmaq kibi bir tedbir, bir teşebbüs, özüniñ birinciden siyasiy mabüslerimizge destek köstermek kibi bir teşebbüs olğanı kibi körüne maña, öyle de maqsatlarnı taşıy ğaliba, degilmi? Tabiiy, tabiiy, ebet, tamam öyledir. Tamam öyledir. Başqacasına daa nasıl mümkün ögrenmege? Bizde milliy mektepler, biz bunlar rus mektep, ukrain mektepleri kibi ne yerde dersler başından soñunace şu tillerde berile, bizim ana tilimizde öyle mektepler ve tilimizni öyle tolu şekilde ögrenmege imkân yoqtır. Bizim eñ güzel özleriniñ qırımtatar milliy bilmiy mektepler degen öyle mekteplerde bile anda aftada üç saat ögrenile. Onıñ içün qalğan bu yetişmegen şeyni daa nasıl mümkün ögrenmege mına böyle tedbirler vastasınen. Ve tabiiy ki, mında tek insan özü qoşulması degil de, başqasını da daa celp etse, daa, bilesizmi, bir taqım-taqım qorantanen beraber, belkim daa, bilmeyim, bir sınıfnen beraber, ya da daa, daa, bilmeyim, anda aliy oquv yurda oquğan gençler, studentlerimiz. özleriniñ gruppalarınen beraber qoşulsalar bu tedbirge, daa da güzel olur edi ve körünür edi, e, kim, misal içün, güzelce imlânı becerdi, kim tap o qadar degil, amma bu episi bir körsetecek bu insanların kerçekten de ana tilini güzelce, serbestçe menimsemek areketlerini. Bu çoq maqtavğa lâyıq areketlerdir ve epimiz bu şeyge qoşulıp, teşviqat etip, bu diktantqa, imlâğa bizim vatandaşlarımız qoşulmasına çağırayıq ve areket eteyik. Bekir ağa, mına biz çoq vaqıttan berli asıl da til meselesini laf etkenimiz vaqıt deymiz ki, işte qırımtatar tili ğayıp olğan tiller sırasına aman-aman kirmekte ve mına böyle coyulmaq posağasında turğan tiller sırasında. Aqiqaten de mi şimdiki, demek, til vaziyetimizge siz qıymet keser ekende bu kibi tüşünesiñiz ya da aksine o qadar çoq felâketlerden keçken qırımtatar halqınıñ bu şekilde bile olsa tiliniñ saqlanılması ve laf etilmesi bile mücize? Etrafımızğa baqsaq, tilimizniñ vaziyeti ziyade problemli, meselelerli. Eger de biz onı terazige qoyıp ölçecek olsaq, eyi tarafı ziyademi ya da menfiy tarafımı, müsbet tarafımı, menfiy tarafımı, yahşı, güzel, eyi tarafımı ya osal, yaramay tarafımı? Teessüf ki, şimdi bekim a o yahşı olmağan, osal tarafı bekim ziyade çeker. Çünki biz köremiz, insanlar, bir bazıları bu ana tilde laf etmekniñ, bazıları degil, çoqusı, pek yahşı añlağan soyları da avtomatik, ne deyim, işte, böyle bir añ astında, podsoznaniye seviyesinde bu ana tilinde laf etmege unutalar. Azçıq bir hatırlatsañ, ey, nasıl, ne yapasıñ sen deseñ, ey, bağışla dep, soñ kene de ebet başlaylar ana tilinde laf etmege. Onıñ içün bu şeyler körsete ki, daa ebet soqaqlarda, bilmeyim, anda qonşular arasında, daa bilmeyim, atta qoranta içinde, ebet de, böyle bir bir nazar taşlaycaq olsaq, men endi er er kesniñ közüne tüşken şeyni qayd ete bilem, bizim tilimiz yat tillerge nasıldır bir ebet olar olarğa nisbeten biraz yutquza, mağlübiyetke sanki oğray. Lâkin er alda, Allağa şükür, başqa taraftan ana tilde laf etmege tırışqan ve onı teşviqat etmege, öyle insanlarımız da, onda serbest laf etken, oquğan insanlar da, Allağa şükür, az degiller. Ve mında kene de şu çoqluqqa tesir etip ve olarnıñ bu ana tilde laf etmege çağırıp, davet etip, olarğa bir yañı-yañı, bilmeyim, nasıldır bir daa deliller tapıp, emotsional deliller şu cümleden tapıp, olarğa tesir etip, mına yaqında mına şunıñ Seyran bey yazdı, Halqara ana tilini mına on altısına çıqacaq, men şimdi onı oqudım da, çoq begendim, hatırlay, Tavbadraqta yaşağan Olga Konstantinovna degen bir ocapçe bar edi, 90 seneleri, 2000 başınıñ senesinece o yaşağan ve Tavbadraqta daa tap cenkten evel bizim halqnıñ yaşap, tilini öyle bir ögrengen, ana, o dey, Seyran bey İbraimov, epimiz tanığan böyle jurnalist, şair, barğan 2002 senesi oña da, soñ o, onı degil tek selâm-kelâm, onı duanen qarşı oturtqan da, dua oquğan, böyle olğan. Soñ, soñ, soñ aytqan, bu ne içün siziñ adamlar ne içün rus tilinde laf ete? Asıl da rus tili onıñ ana tili. Amma o bizge böyle bir Taacipli bir taaciplenip, öyle ne, siz ne, anda Özbekistanda tiliñizni qaldırıp keldiñiz, ne içün rus tilinde laf etesiz, özüñizniñ tiliñiz yoqmı dep, öyle bir, ne deyim, Seyranğa böyle bir etrafında olğan közetüvlerinen paylaşa, yanıq ile, yanıq ile. Şu ateşi yengil olsun, o, demek, apayçıqnıñ çoq, çoq güzel edi. Onı bizim körümli şairimiz, milliy areketniñ erbabı Tav Badraqlı Eskender ağa Fazıl da hatırlaydı. Mına böyle şeyler, delillerini tapıp, olarnı çıqarıp, körsetip, nasıl mında cenkten evel yaşağan başqa millet insanları nasıl bizim tilde güzel laf etip ve onı sağınıp, bizim halq, bizim vekiller mında 70-80 seneleri kelip soqaqlarda toqtatıp, qana-qana, laf etseñ dep, özü de qorqa edi başqa nelerden, kelmeşeklerden, qaysıları cenkten soñ mında keldiler. Amma rica etediler, mına laqırdı ettirmege, o qadar sağınğan ekenler. Mına böyle delillerini körsetip, baqıñız, ya bu böyle şeyler olğan. Ebet, o insanlar endi yoqlar, keçindiler, büyük yaşta ediler, amma böyle şey bar edi. Ve bu şeylerni eşitip, nasıl biz utanmayıq özümizniñ tilimizni ayaq astı almağa? Mına böyle soy delillerini tapıp, olarnı işletip, Ve şimdi biz köremiz ki, devlet tarafından iç bir böyle bir teşkiliy, ne deyim, böyle bir qol tutuv ve para ayırıluvınen bağlı böyle bir bir qaç neler asqanlar, biz endi siznen bu hususta laf etken edik, işte bir yazılar anda devlet müessiselerine, ana onen bu til programması toqtadı. Ve anda mekteplerde ana aftada eñ eñ yahşısı olsa, bu da bir 5% mektepte barmı, yoqmı, işte anda eki-üç saat aftada dersler. Qalğan mekteplerde bizim balaçıqlarımız rus mekteplerine qatnap, ana tilinden çoq uzaqlar teessüf ki. Mına onıñ içün biz bu mında cemaat cemaatnıñ qolunda da çoq şey bar ve bu şeylerni tabiiy ki işletmek kerekmiz. Bir-birimizniñ ayda olmasın utandırmaq, amma, nu, böyle deyim, işte, yüzlemek, hatırlatmaq, aytmaq, işte, ya sen ne, seni, seni ana tiliñ ne, bu başqa Moskva tilimi, Kreml tili, nasıl, nasıl til? Seni tiliñ vatan tili, qırım tili, ana tili, ana tili degilmi, işte, dep böyle bir Böyle keskincemi, azıcıq yımşaqcamı, böyle bir şaqa tarzdamı, amma bu işlerniñ, ebet, etrafında bir-birimizge hatırlatıp, öyle, öyle laqırdı ettirip, soñ mına böyle til müiti, men bellesem, o qadar kitaplar oqumaq, bediiy kitaplar bar. Yazıcılarımız tap da, bilmeyim, mına, 60 seneler, 70, ondan soñ da 90 ve 21-nci asırda bayağı ana tilimizde kitaplar çıqtı, olarnı aqıp alıp oqumağa mülkün. Mına, neşirlerimiz o qadarlıq, işte, alıp oquycaq olsañ, mümkün alıp oqumağa. Onıñ içün mında endi men aytmayım, YouTube'da ne qadar ana tilinde, anda isteseñ dersler de bar, nice-nice rolikler bar ana tilinde. Bu işlerni alıp, diñlep, ögrenmege ve atta bilgi almağa nasıl güzeldir ve nasıl faydalıdır, ebet. Yani deycegim, istegen adamğa imkân, til ögrenmege imkân şübesiz bar, ebet. Elbette ki, bu istekke bağlı olğan bir şey. Şübesizdir ki, er birimizde böyle bir özüniñ milliy mesüliyeti olması zarur ve bu milliy mesüliyetke tayanaraq insan özüniñ tilini, demek, ögrenmeli. Amma bazıları dey ki, demek, tilniñ inkişaf ettirilmesi içün, ğayrıdan tiklenilmesi, canlandırılması, demek, dersliklerniñ, mekteplerniñ fazla olması içün devletçilikniñ qurulması zarur. Diger taraftan tüşünesiñ ve deysiñ ki, eger til olmasa ki, til bu devletçiligniñ temelinde bulunması zarur olğan elementlerden biri, til olmasa da devlet olmaz, devlet olmasa da tilniñ inkişafı olmaz. Yani bu çemberden nasıl çıqmağa mümkün siziñ fikriñizce? Bu eki biri-birisine bağlı olğan bir şeymi ya da Birisi olmadan digeri yapılmaz, digeri olmasa birisi yapılmaz. Neden başlamalı öyle olsa? Añladım siziñ sualiñizni. Siz aytqan şey pek doğru, mantıqlı, tabiiy. Devlet, bilesizmi, til bizim bizim vaziyetimizde tilniñ bir qaç. yanaşmaq, bir qaç yönelişi bar. Şu cümleden siyasiy, ebet. Biz bir vaqıt devletçiligimizden vazgeçmeycemiz. Ve o şu cümleden bizim tilimizniñ aqiqaten de devlet etip ve onı devlet tarafından körülgen çareler ile kötermek, inkişaf ettirmek, onıñ qullanılğan müitini pekitmek, kenişletmek tarafında mında devletniñ rolü kerçekten de büyük, ebet. Amma men aytam, şimdi endi biz, ay, ana, devlet, devlet o, o özüñ, bu bizim devlet degil ve onıñ içün o özüniñ yapacağını yapa. O belki istey, ebet, biz ruslaşqanımıznı ve bu özümizniñ tilimizni unutıp, olarnıñ tiline keçmemizni. Çünki bu da bir olarnıñ tiliniñ artından soñ maneviyat kite, maneviyatnıñ artından tarih kite ve bütünley bu assimilâtsion aqımlarnıñ sayesinde yürgen böyle bir meseleler çıqa. Bunıñ içün, ebette, mında devletniñ rolü büyük, amma devlet böyle munasebet körsete eken ve bu devlet, devletniñ siyasetinde biz körsek, men, misal içün, onı tabiiy körem. Bu başqacasına yap, yapmağa istemeycek ve yapmaycaq. Böyle alda ne qala? Mında, ebette, Bellesem, bizim cemaat bu şeyni añlap, daa da ziyade areket etmege kerek, özü, qoranta seviyesinde, mında maleler seviyesinde, ebette, soy-sop arasında ve daa nasıldır bir başqa bir dost, eş degendayin seviyede, toylarımızda, dualarımızda, başqa-başqa bizim milliy temiz tedbirlerimizde mına bu ana tili rolüni köterip, mına bunı qaplamaq kerek. Devlet yapmağan şeyni böyle taraftan, men bellesem, toldurmaq ve qaytarmaq kerek. Devletten, bu devletten bizge bu bir şeyler, onıñ hayırı yoq. O, hayırsız bir, tek bu degil, başqa taraflardan da areketler hayırsız. Bunıñ içün bizge bu meseleni öz qolumızğa alıp, men bugünki şarait içün aytam, bu bizim asılda, ne deyim, işte, kene de milliy añ, bu, bu bizim özümizniñ keçmişimizniñ ve ecdatlarımıznıñ bizge olğan vasiyetiniñ, olarnıñ o bir dünyadan seslerin, işte, endi men biraz bir tap öyle de aytmağa isteyim, işte, çünki bu öyle deliller de tiliñniñ ucuna kele. Biz er bir fursattan, er bir böyle bir imkânlardan faydalanıp bu işni yapmaq kerekmiz. Devletke baqmaqtan fayda yoq deycek olam. Onıñ içün mında cemaat, işte, faaller, siz kibi, men kibi, Allağa şükür, etrafımızda öyle insanlar çoq. Ve bütün medialarımıznı da, bütün mına bu internet vastalarını da buña boysundurmaq kerekmiz. Birinci nevbette tilimizniñ inkişafına, ebet. Ve, demek, qırımtatar tilimizniñ. İnşallah, ebet, siz aytqan dayın, milliy devletçiligimiz. E, milliy devletçiligimiz tiklense, o, o, o daa da bir güzel bir destek olur edi, o da bir, bir kefalet olur edi, bu garantiya olur edi tilimizniñ ölmemesine, şübesiz. Ve, Bekir ağa, daa mına soramağa istegenim çoq müim bir mesele bar, bu Qırım inciri, demek, yarışı fevralniñ soñuna qadar daa devam ete, yani bu qabul ete şiirlerni, eserlerni, tercimelerni. Maye hanımnen de laf etken edik, siz de, Bekir ağa, bu meselenen çoq alâqadar olğan insanımız ve jüri azası olğanıñız içün bu çağıruvda bir de bir bulunmañıznı ister edim. 28 fevralge qadar daa çoq vatandaşlarımıznıñ bu yarışqa celp etilmesi içün siz şahsen ne aytır ediñiz? Ebet, çoq sağ oluñız bu meseleni kötergeniñiz içün. Aqiqaten de, bu sefer sanki, bilesizmi, bizde yazğan insanlar eksildimi, ya da kimdir boldurdımı, ya da ekinci kere qatılmağa istemeymi, bilmeyim nasıl, e, sebepler çoq, lâkin bu, bu küngece, teessüf ki, başqa yıllarğa baqqanda, iştirakçiler biraz azayğan kibi olmaqta. Mına, men kene de aytmaq isteyim, bu Qırım gazetinde kene de daa bir kere bir hatırlatma berecemiz. Biz sentâbr, oktâbrde insanlarğa bu ilânlarnı mındaki vatandaşlarımızğa bergen edik ve o çoq biñ nushada böyle bir çoqlaştı, amma. Lâkin bizim oquyıcılarımız arasında olsa, belkim, bilmeyim, ne qadar, anda on, on beş, yigirmi böyle icatkârlar, kim özüniñ bu edebiy saada sınamağa istey, bu çoq güzel, nufuzlı ve dülber böyle bir, aytmağa mümkün, yarışta iştirak etmege çağıramız, amma bunı daa da bir nasıl bir kenişçe tarzda darqatmaq kerek, insanlarnı davet etmek kerek. Bu Qırım inciri konkursında, yarışında, edebiy yarışında iştirak etmege. E, mına, onı soñuna qadar daa ne qadar işte, bugün mına 20 kün da degil, daa azçıq, azca, bir eki buçuq afta qaldı. Ebet, belkim, belkim kimdir soñuna qaldıra, belkim daa çalışadır, anda şiiriy eserler olamı, ya ikâye, ikâyeler, ikâyeçikler olamı. Ebet, bu işlerin yekünlenip, tezleştirip ve yekünlep, mına 28-nci, bu ayın soñunace, doğru ayttıñız, ebet, bu ayın soñunace şu Qırım inciri, onıñ menzili belli, yollanılsa, çoq güzel olur edi. Çünki anda, bilesiñiz, mına Qırım mevzusında ukrain tilinde öyle, öyle de yarış kite, parallel, muvaziy deymiz, muvaziy şekilde, ve anda pek çoq eken, bizimkilerine baqqanda bayağı bir ziyade eken. Onıñ içün, ebet, ana tilimizde de bu eserler yazılsa ve bizim de vatandaşlarımız iştirakçiler olsa edi, çoq güzel olur edi. Çünki bu yarış endi ananeviy olıp, dörtünci kere ötkerilip, er sefer acayip-acayip güzel-güzel mündericeli, em sıfatlı böyle bir tıştan baqqanda da cıyıntıqlar çıqmaqta. Endi üç cıyıntıq çıqtı. Mına bu sefer de men ümüt etem ki, küzgece daa bir öyle cıyıntıq çıqsa ve anda şiirlerin, eserlerin yarısı ana tilimizde qırımca yazılğan öyle eserler, şiirler ve ikâyeler olsa edi, ebet, ne güzel olur edi. Onıñ içün çoq sağ oluñız, fursat beresiz. Men de jüri azası olaraq vatandaşlarımızğa bu yarışta faalce qatnaşmaq, iştirak etmek davetinen bulunam. Sizge çoq sağ oluñız, Bekir ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve bu kibi ciddiy ve çoq halqımız içün, tilimizniñ ve edebiyatımıznıñ inkişafı içün, demek, teşkil etkeniñiz tedbirler sebebinden Bekir Mamut, Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri bizle canlı bağda edi. Onen beraberlikte biz şimdiki qırımtatar tilimizniñ vaziyetini ve 28 fevralde yekünlenecek, demek, Qırım inciri yarışı aqqında laf ettik. Aqiqaten de, sayğılı arqadaşlar, sizler de iştirak ete bilesiñiz. 28 fevralge qadar yarış daa, demek, açıq ve şiirlerni, eserlerni, tercimelerini yollay bilesiñiz ve böylece, demek, anda ğalipler de soñradan seçilecek ve mında asıl da ğalip çıqma ve ya çıqmama müim degil, mında müim olğan iştirak ve qabiliyetlerini özüñ içün bir taraftan teşkermek, diger taraftan da aqiqaten de qırımtatar tilimizniñ, edebiyatımıznıñ inkişafına bir isse qoşmaqtır. Bugün de bugün, ne yazıq ki, çoq zor şaraitlerde bulunamız, amma bilgenimizge köre, er vaqıt zor, demek ağır şaraitler tarihımıznı alacaq olsaq, çoq müim, çoq meşur, çoq önemli böyle bir yazıcılarımıznı doğurğan ve meydanğa ketirgen edi. Yani yüz bergen tarihımızda adiseler, zorluqlar, felâketler bir çoq, demek, halqımız arasında bulunğan istidatlarnı, qabiliyetlerni uyandırdı. Zira insanlar, işte, bu qalplerinde, başlarında fikirlerini şiirlerge yansıttılar. eserlerine töktüler bu fikirlerni ve böylece istidatlar, böylece qabiliyetler meydanğa keldi. Ve bugün de biz zor aqiqaten de şaraitlerde bulunamız ve bu da insanlarda bir çoq duyğularnı elbette ki doğurta dep aytsam da doğru olur, yalan olmaz. Zira şaraitler insannı daa çoq fikirlerge, daa çoq ğayelerge, demek daa çoq tüşüncelerge daldıra ve bu tüşünce, bu fikir, bu ğayelerni şiirlerde, eserlerde, demek özüñizni yaza bilecek romanlarında bile ifade ete bilesiñiz. Yani özüni bu kibi saada bu künge qadar tenemegen, bu künge qadar bu saağa kirmegen insanlar bile özüni teşkere bileler, yazmağa başlay bileler ve belki de, kim bilsin, bu istidat, bu qabiliyet meydanğa kelir ve nevbetteki asırlarda, nevbetteki yıllarda qırımtatar devletçiligimiz qurulğanı vaqıt ve qırımtatar tili edebiyatı dersleri berilgeni vaqıt balaçıqlarımız bu kitaplarda siziñ şiirleriñizni oqur, ezberler, tahtağa çıqıp ezberden şiirler aytır ve nezaret işlerinde olsun, ev işlerinde olsun siziñ şiiriñizni ezberlemek içün vazifeler berilir. Aynen bizge bir vaqıtları olğanı kibi mekteplerde, qırımtatar mektebinde sınıflarımızda oquğanımız vaqıt Bekir Çobanzadeniñ, Noman Çelebicihannıñ, Amdi Geraybay ve daa bir çoq diger bizim şairlerimizniñ şiirlerini biz ev işi olaraq qırımtatar tili edebiyatı derslerinde ögrene edik ve mektepke kelip bu şiirlerni ezberden aytıp keçe edik. Ale daa bu künge qadar aqılımda biz ezberlegen ve ocamız teşkergen şiirler, çünki bu bizim, demek, edebiyatımız, bizim kelecegimiz, bizim keçmişimiz ve bu aqıldan çıqmaz. Ve o sebepten, kim bilsin, belki de bugün bundan evel bu saada iç olmağan insanlar özleriniñ qabiliyetlerini ve istidatlarını meydanğa ketire bileler ve böylece özüñizni de teşkermege mümkün olur, iştirak etip olurmız. Ve soñradan zaten bu derslik, bu, demek, kitapçıq, Qırım-İncirniñ kitabı çıqa ve anda, demek, yollağan, yarışta iştirak etken vatandaşlarımıznıñ şiirleri derc etile ve bu da aqiqaten de büyük bir inkişaftır, bu da aqiqaten de halqımıznıñ tiliniñ ve edebiyatınıñ inkişafına büyük bir issedir.